Halo teman-teman semuanya, kembali lagi bersama channel ini. Mari kita belajar Psalmen untuk Ari Pesta Pandidion di Tuhan yang diambil dari buku ND nomor 864. Saya harap kalian tetap semangat dan jangan lupa untuk jaga kesehatan. Oke, kita mulai ya. Tuhan, olan ho, mualing oluku, hidama debata doa tuaku, aibana doa posi, Tuhani doa gogoku, dohot puji-puji yoku, dohot hatua ondiau. Tuhan, holan ho, mualing oluku, marlas ni rohamahamu, manahui aiksian mual hatuaon, puji hamu matuhani, jala jauh hamu mago warnai, pabotohon hamu maka jadi-jadianna, di tengah-tengah ni aka bangso, jami tahun hamu mago warnana tumimbul. Tuhan, holan ho, mualing oluku, endehon hamu ma puji-pujian di Tuhan, ai tunga kalongangan doa ka jadi-jadianna, na tau si botoon niliat portibion, marolop-olop jala Maria ia mamu, ai timbul do di tonga-tonga muda, nabadiani Israel. Tuhan, holan ho, mualing oluku. Haleluya, haleluya, haleluya. Jala Roma ombun mangaling gominasida, laos makuling masoarasian bagasan ombuni, di dogma odo anak haolong aku, tangion hamu maibana. Haleluya, haleluya, haleluya.